Joto yak khorok lai de. Are tapur de. Shabash, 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 shabash. Tini chwng haini hai chini Khumtai obo haini hai chwng football tournament mankha, je tournament ni mung obo Sumitra Debbarma thwi thangkha bo, bini mungwi o football tournament tini songchajago. Tei amchaini joto sikla rok oro duita fight, tini final match, kaisa hwnkha hwnkhe Naikolnai Club bai, Naikolnai Club bai Khumtai Sikla Bodol. Mo final kakha. Chwng saimano chini khela dula rok belai important chini bagwi. Karon tangwi himale chini sikla rok onek somoi chwng pogwi thangkha, om hai football rok, cricket mane sports rogo chwng kwbang onek somoi chwng hachal wng thangkha. Phiya ba chini Tipra Motha ADC o hapang phaimani yagulo chwng belai sports no chwng encourage khai tongo. Tei oro tini phai manjak phaikha chini ADC hapangni chini sports ni EM borok mano Suhel, tei chini youth ni president hai khe chini EM PWD borok mano Runel Debbarma, tei chini local ni leaders borok mano Jiten, tei chini MDC, local MDC chini borok mano Ganesh Debbarma, tei takhuk Suroj, tei chini Da Sukram, tei jotono chwng oro tini phailaikha. Chini actually nasikmung obono, chini sikla rokno chwng bahai khe mohai football ni bisingtwi drugs hoite chwng mukto wngwi man, kephek chajaknai manwi theke chwng orono hoite yakarwi man, tei bwskang dino chwng mohai football para para ni hoite kaham khe chwng borok rokno, chini sikla rokno teibo upliftment khai man. Karon football bo kaisa emon ekta professional wngwi mano, je borok tini sikla rok kwbangma bini profession swnamkha, bini career swnamkha, amtwi kwbangma tongo. Tei chini nasikmung obono je chwng agami dino phainai salo protekta jagao, joto jagao no chwng hai football match kaham khlaiwi cherokno chwng chini borokno encourage khai, sikla rokno encourage khai, agami dino borokni future no chwng bright khai tisanani bagwi obono chini tinini message tei obono chini taboni nasikmung. Hambai.